okupatsirani nkhanizi ndine Chisomo Nyirenda. Poyamba mitu yake. Mtsutso wabuka pa pempho loti asilikali a MDF azipereka chitetezo pa zionetsero m'dziko lino. Akatswiri azomangamanga awapempha kuti akhale patsogolo kumanga zinthu zopirira ku ngozi zogwa mwadzidzidzi. Unduna wa zaumoyo wati uli ndi nkhawa kuti achinyamata akutengabe kachilombo ka HIV komwe kamayambitsa AIDS. Mzamasewero timu ya Civil Service United yafika ndime ya quarter final ya chikho cha Castel itagonjetsa Kamuzu Barracks. Tikhale limodzi tili ndi zambiri pa izi ndi zina. Zipani zina za ndale ndi mabungwe omwe si aboma apereka maganizo osiyana ngati nkoyenera kuti asilikali a gulu la nkhondo la MDF azilowererapo ndi kuteteza anthu pa nthawi ya zionetsero. Katswiri wa zachitetezo a Sheriff Kaisi wati asilikali a MDF sakuyenera kukhala patsogolo kuteteza anthu omwe akuchita zionetsero m'dziko lino, ponena kuti mphamvu zotere zili m'manja mwa apolisi. Koma mneneri wa chipani cha UTM Felix Njawala ndi mkulu wa bungwe la CHRR Amaiko Kayatsa akuza Zodiac kuti nzodandaulitsa kuti apolisi akhala akulephera kugwira bwino ntchito yawo pomwe akhala akulepheretsa zionetsero. Koma mneneri wa MDF Major Emmanuel Mlelemba wati MDF imaloledwa kulowererapo kupereka chitetezo ku zionetsero pokhapokha ngati yalandira pempho kuchokera ku polisi. Christopher Sande ali ndi ripoti. Anthu ena ali ndi maganizo oti zomwe zinachitika mu zaka za 2019-2020 pomwe asilikali a gulu la nkhondo la MDF amateteza anthu omwe amachita zionetsero zichitikenso pano, maka poganizira zomwe zinachitika ku Lilongwe komwe anthu ena analephera kuchita zionetsero chifukwa cha ziwawa. Mneneri wa chipani cha UTM Felix Njawala wati apolisi akulephera kugwira bwino ntchito yawo chifukwa cha ndale. Chitikako kumbuyo MDF inabwerapo 2019-2020 kuteteza Amalawi amene nthawi imeneyo polisi imaonekanso kuti imayendetsedwa ndi anthu andale ngati mmene zochitikira lero. Zikuoneka kuti anthu andale safuna kusintha mmene zinkachitikira 2019-2020 chimodzimodzi lero polisi yonse ikupanga chimodzimodzi. Nawo a Shadrack Namalomba achipani cha DPP ati pakuyenera kukhala kukambirana kwa chimvekere pofuna kuthana ndi ziwawa. Amaiko Kayatsa ndi mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation. MDF simanena kuti izilowerera mu chitetezo cha dziko, komano zinthu zimene zafika apa mponena kuti Amalawi ambiri atachikhulupiriro mwa polisi chifukwa chakuti polisi yathu sikugwira ntchito mwaukadaulo. Katswiri wa zachitetezo a Sheriff Kaisi wapempha polisi kuti adzigwira ntchito yawo mwaukadaulo osati kulowerera ndale. Amalawi Defense Force malingana ndi ndondomeko imene inayikidwa mu Constitution malamulo oyendetsera dziko la Malawi amalongosola momveka bwino kunena kuti ntchito yawo ndi oyang'ana ndithu chitetezo chonse cha dziko. Nkhani ndiyo ngonena kuti tinene zoona pano zonena kuti apolisiwo aonetse mphamvu zawo ndi maprofessionals ali ndi udindo agwire ntchito yawo mwaukadaulo. Chifukwa chimene chikuchitika zikuoneka kuti mwina ndale zikuwatsogolera kwambiri. Mneneri wa gulu la nkhondo la MDF Major Kevin Mlelemba wati MDF imaloledwa kulowererapo popereka chitetezo ku zionetsero pokhapokha ngati alandira pempho kuchokera ku polisi kuti alephera kuthana ndi vuto lokhudza chitetezo. Malo mwa Zodiac ndine Christopher Sande. Konsolo la bomba la Machinga mogwirizana ndi bungwe la Heart to Heart Foundation apereka maserifiketi kwa mafumu akuluakulu asanu m'bomali powalemekeza pa ntchito zomwe agwira polimbikitsa ntchito za ukhondo m'madera awo. Mafumu akulu Ngokwe, Chikweyo, Mtumbwinda, Mizinga ndi Adamson awapatsa ulemu pamwambo omwe umachitikira mdera la mfumu yaikulu Mizinga. Wapampando wa konsolo ya Machinga a Simplex Diwa ati ndi okondwa kuti mzaka ziwiri zomwe ntchito yachitika anthu oposa 14,000 omwe amamwa madzi muzithaphwi tsopano akumwa madzi abwino komanso aphunzira zokhuza ukhondo. Rafael Mlozowa walemba ripoti ili. Ngati mbali imodzi yofuna kulimbikitsa ntchito za ukhondo m'boma la Machinga, bungwe la Heart to Heart Foundation kwa zaka ziwiri zapitazi lakhala likulimbikitsa ntchitozi m'madera a mafumu akuluakulu asanu, pomwe ntchitoyi ikupita kumapeto mwezi uno. Konsolo la bomali komanso bungweli lapereka ulemu wapadera kwa mafumu akuluakulu asanuwa powapasa masatifiketi owathokoza pa ntchito yomwe agwira kuti ntchito itheke m'madera mwawo. Heart to Heart Foundation mothandizidwa ndi bungwe la Korea International Cooperation Agency KOICA akhala akugwira ntchitoyi
yomwe malingana ndi mkulu wa bungwe ili mdziko muno Maxwell Samuel Chiputula akumaliza ali anthu osangalala chifukwa anthu amderali tsopano zinthu zawo zasintha. Wapampando wa khonsolo ya boma la Machinga Simplex Diwa nawo ati ndosangalala kuti m'madera momwe ntchito yagwirika ngakhale matenda a kolera achepa chifukwa anthu ali ndi madzi abwino komanso ntchito zambiri za ukhondo aphunzitsidwa amene angazitsatire. Mfumu yaikulu Mizinga yomwe ndi imodzi mwa mafumu amene alandira nawo ulemuwa yati dera lake lili kufupi ndi nyanja ya Chirwa ndipo kolera sakata, koma chaka chino akuona kuti zinthu zasintha. Mbuyo mupotengera ndi dera langa tinali ndi ma challenges mavuto akulu ku nkhani za ukhondo makamaka kumbali ya ma toilets. Vuto linalipo loti anthu ena amangolowa mchire mopanda ma toilet. Mwinaso nyumba zingapo amagwisa ntchito toilet imodzi. Potengeraso dera langa lilapitaso ku chigwa cha nyanja ya Chirwa mapezekanso kuti mphepete mwa Chirwa so zambiri amangogwisa ntchito madzi munja mopanda toilet. Malo mwa ZBS Rafael Mlozowa. President Lazarus Chakwera wati misewu yomwe boma lake likumanga siyofuna kukopera anthu kuti adzamuvotere koma kuti idzapindulire mibadwa ya mawa. Achakwera ayankhula izi la Mulungu pa ulendo omemeza anthu kulembetsa mkaundula wachisankho ku area 49 ku Lilongwe, komwenso alangiza adindo kuti apewe mchitidwe osiya anthu oyenera kupindula ndi ntchito za boma monga ngongole za NIF, zipangizo za ulimi zotsika mtengo ndi mtukula pa khomo. Mawu ake phungu wa dera lapakati mu mzinda wa Lilongwe a Alfred Gia anayamikira boma chifukwa chomanga misewu yapamwamba mdera lake, komabe wapempha mtsogoleriyu kuti aganizire zoyika phula misewu ing'onoing'ono yomwe imalumikiza anthu mderali. Franklin Mtambalika walemba ripoti ili. President Chakwera wataonetsetsa kuti misewu ing'onoing'ono yomwe imakathira mu msewu waukulu wa Kaunda omwe umalumikiza anthu aku area 25, 49 Mtande ndi area 47 ayikonza poyena kuti ndiyofunika pa mayendedwe a anthu komanso chitukuko. Achakwera atsindika kufunika kuti anthu azione chitukuko chomwe boma likugwira ngati chofunikira ku dziko lino osati ngati chide chokopera anthu kuti adzawasankhize pa chisankho cha chaka chamawa. Iwo alangizanso akuluakulu omwe akugwira ntchito za boma monga kusankha anthu obwereka ngongole ya NIF, zipangizo za ulimi zotsika mtengo ndi mtukula pa khomo, kuti asamachite chinyengo posala anthu oyena kupindula ndi ntchitozi chifukwa cholinga cha boma ndi kuti anthu osauka apeze chakudya komanso akhale odzidalira pa chuma. Tikufuna zinthu zokhalitsa ndi zinthu zolimba pozindikira kuti izi nzobyola nkhani ya kampeni, silifuna kungochita zinthu monyalapsa kamba kakuti mavoti anu ndioti wafuna kwambiri. Iya tichite zinthu zolimba ndi zokhalitsa, yesetse kuti inuyo tikutumikireni koma mwachilungamo. Phungu wa dera lapakati mu mzinda wa Lilongwe ya Alfred Gia wayamikira kubwera kwa mtsogoleriyu ati kuti adzadzionere yekha zina mwa zitukuko komanso mavuto omwe anthu akukumana nawo. Misewu ina ija kukhanga ndikuti tili ku Ulaya kapena ndithu kwawo kwa azungu. Ichichi ndi chimodzi chimene tachiona kuti nchofunikira kwambiri. China tili ndi misewu ngati msewu wa Masafu, wa Nyushire. Misewu imene itati yapangika ndikukhulupirana kuti anthu kunoko akhala osangalala chifukwa amene wawa akhala ali mapempho awo. President Chakwera akuchititsa misonkhano yoyimayima mchigawo chapakati pomwe akulimbikitsa anthu kuti akalembetse mkaundula wa zachisankho kuti adzathe kuvota pa chisankho chaka chamawa. Bungwe la Beyond Water lati lionesetsa kuti anthu ambiri akupeza madzi mosavuta. Mkulu wa bungweli a Duncan Marsh alankhula izi pomwe kazembe wa dziko la France kuno ku Malawi a David Martinan amayendera ntchito zomwe bungweli ikugwira m'boma la Kasungu. Pakadali pano mkulu woona za madzi ku Kasungu a Charles Mwenda ati bomali likupindula ndi ntchito zomwe Beyond Water ikugwira. Pamatiya awiri amene agwira ntchitowa taona kusintha kwambiri kutino mmene tinalili pamatiya amene wankhani ya kuonongeka kwa mijigo ndinso kuti anthu akupeza madzi nthawi zonse. Kubwera kwa Beyond Water kwachita improve kalandidwe ka anthu madzi kamenanso kukakonzedwe ka mijigo zikuyenda bwino kwambiri kusiyana madera amene mwina sanafikire. Kotero kuti tikwapempha kuti atafikira madera ena kuti so mwina kusuntha kumene kuku moyo wa anthu ukhoza kusuntha kuchokera pamene ali kufika pamene angafike Beyond Water afikako. Mavuto madzi Kasungu kuno asanabwere Beyond Water ndikanena za kagwiridwe ntchito ka mijigo
ni mamijigo 100 iliyonse 65 inali makhaya onongeka. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac tili ndi zambiri, khalani pomwepo. Takulandiranso tionenso mitu ya nkhanizi. Mtsutso wabuka pa pempho loti asilikali a MDF azipereka chitetezo pa zionetsero mdziko lino. Akatswiri azomangamanga awapempha kuti akhale patsogolo kumanga zinthu zopirira ku ngozi zogwa mwadzidzidzi. Unduna za umoyo wati uli ndi nkhawa kuti achinyamata akutenga beka chirombo ka HIV komwe kamayambisa AIDS. Ndipo mzamasewero timu ya Civil Service United yafika ndime ya quarter final ya chikho cha Castel itagonjetsa Kamuzu Barracks. Tipitire ndi nkhanizi. Nduna yoona za umoyo akhumbize Kandodo Chiponda yati ili ndi nkhawa kuti achinyamata akutenga beka chirombo ka HIV komwe kamayambisa AIDS. Polankhula pamwambo wa chaka chino kukumbukira matenda awa kuzomba dzulo la Mulungu, Achiponda ati achinyamata ambiri akuona ngati nthenda ya AIDS idatha. Iwo ati pakadali pano boma layika ndondomeko yoti ithane ndi izi. Apolisi mboma la Karonga alangiza makolo ndi mafumu kuti anyamata ndi asungwana kuwazembesa kupita ku dziko la Tanzania powanamiza kuti akalandira ndalama zochuluka pogwira ntchito za kumunda ndi malo ogona a alendo zachulukira. Polankhula pamwambo wa masiku 16 olimbana ndi kuthetsa nkhanza pa sukulu ya primary ya Hara, mkulu wa polisi mbomalo wa Kelvin Mulezo wati ndizodandaulitsa kuona kuti asungwana ambiri omwe amawazembetsa kupita ku Tanzania mapeto ake amathera kukapanga za uhule. Adamzunda Ninge walemba ripoti ili. Poyankhula pamwambo okhazikitsa masiku 16 othetsa nkhanza pa sukulu ya primary ya Hara, mkulu wa polisi mbomali a Kelvin Mulezo alangiza makolo ndi mafumu kuti asakopedwe ndi ndalama zochuluka polola ana awo kuzembesedwa kupita m'dziko la Tanzania kukagwira ntchito za munda komanso malo ogona alendo. Kumbali yake mkulu oona kuti pali kusasiyana pakati pa amayi ndi abambo a Irene Mwene Lupembe ati nzodandaulitsa kuona kuti milandu ya nkhanza ikupitirira kuchuluka mbomali potchulapo nkhanza zachuma, maukwati a ana komanso kuzimangirira, ponena kuti kuyambira mwezi wa Januwale kufika panopa milandu ya nkhanza 957 ndimene yachitika kuyerekeza ndi chaka chatha pamene milandu yopitirira 700 imene inachitika mbomali. Nduna yoona achinyamata ndi masewero auchizi Mkandawire ati nzodandaulitsa poona kuti asungwana ambiri mbomali akukwatiwa adakali ana ang'ono. Malo mwa Zodiac ndine Adams Clement Udani. Nduna ya zamtengatenga a Jacob Hara apempha akatswiri oona zomangamanga kuti akhale patsogolo pomanga zinthu zolimba zomwe zitha kupirira ngakhale nthawi yoti kwagwa ngozi za dzidzidzi. Hara amayankhula izi pomwe bungwe la Malawi Engineering Institution imakhazikitsa ndondomeko yake yogwirira ntchito. Ndikufunikira kwambiri kuti dziko lathu lipite patsogolo. Chitsogolo cha dziko lathu, chitukuko cha dziko lathu chagona kwambiri m'manja mwa engineers. Mudziwa dziko lino monga mwa strategy yomwe President Dr. Lazarus Chakwera anatipatsa kuti tiyang'ane nkhani za zokopa alendo, tiyang'ane nkhani za ulimi, tiyang'ane nkhani zokumba miyala yathu ya mtengo wapatali za mining. Nkhani zimene zomutati muzunjike bwinobwino muona kuti pakati pa center point paito pali ma engineers. Chifukwa kuti zonsezo zitheke mpofunika ma engineers akhale aluntha kuganiza mozama kuti zingachitike bwanji. Koma zimene kuti zitheke pofunika gulu lomwe lingathe kuyanjanitsa pamodzi kumaona kuti kodi akupita kuti akuchokera kuti. Zimenezozo n'chifukwa chake msonkhano wa lero uliwofunikira kwambiri popanga launch strategic plan imene yomwe itithandize kukhala anthu okuthwa mitu omaswa mitu nkumaganiza kuti tingapange bwanji kuti dziko lathu lipite patsogolo. Nzoona aditi ndi ma engineers ambiri mdziko lino omwe akuchokeranso kumayiko ena kudzagwira ntchito za boma, koma ambiri mwa iwowa sanalembetsedwe mukaundula wa Malawi Engineering Institution. Komwe kumakhala kovuta kwambiri
kuti tiyapange regulate kapena kuwafunsa mafunso awiri atatu akapanga zina zake mwachilendo. Chifukwa cha cholinga chenicheni cha timu imeneyi ndiyokuti izitha kuonetsetsa kuti zinthu zonse zikuchitika mwadongosolo. Ndiye ena momwe amabwera ma-engineers kudzagwira ntchito yoti ma-engineers alipo kale Malawi muno akhoza kumachita. Malamulo athu samalola kuti munthu akuzongobwera kunja uko kupatsidwa permit azigwira ntchito muno pamene ntchito yake ndiyokuti wina aliyense akhoza kugwira Malawi salinawo kugwira ntchito. Ndi zina mwa zimene timakambirana kuti tikhoza kulimbikitsana zinthu ngati zimenezo kuti tsogolo lathu lioneke kuti likupita patsogolo. Tisakhale ndi ma-engineers omwe akusowa ntchito aphunzira bwinobwino dziko latengapo gawo ndi mphamvu kuwaphunzitsa koma akusowa ntchito chonsecho tikulemba anthu ntchito ochokera kunja kumadzagwira ntchito zomwe Amalawi angathe kugwira. Ma-engineers anayenera okhala anthu odzipereka okhala patsogolo kwambiri tikakumana ndi ngozi zodzamwa zizizi chifukwa amafunika apeze thandizo apereke thandizo pa nthawi imeneyo komanso zinthu zija zikatha akhale pansi ndi kuswa mitu kuona kuti kodi tingapange bwanji kuti pamawa vuto likadzatipeza lidzatipeze yokonzekapo. Inde ni ngozi imabwera koma nthawi zambiri tikayikonzekera ngoziyo timakhala kuti tachera kale tikudziwa kuti zikatichitikira timatere. Kupanda zimenezo ndiye kuti nthawi zonse tidzingooneka anthu odzidzimutsa. President wa bungweli Engineer Ron Gundamtengo wati ndondomeko yomwe ayikhazikitsayi ithana ndi mavuto monga anthu kugwira ntchito mosakhulupirika. Cholinga chenicheni chimene timayenera kuti tikhale ndi ndondomeko imeneyi ndiyonena kuti tizitha kugwira ntchito moyang'ana chitsogolo. Amanena kuti munthu suyenda usakudziwa kumene ukupita. Ndi ndondomekozi zikutiuza kuti kodi ndikamulozera amene akuyenera kuzitiuza kuti kodi chaka chino tikulowa kuloya. Izi zitithandiza kunena kuti anthu munthu sangangobwera kuyamba kupanga practice za engineering Malawi asaleregulated. Zonse zimene akhala kudandaula anthu kuti mwina ntchito zimene ma-engineers akhala magwira quality makhayo sakhala yabwino tikuyenera kupanga understand kuti kodi tikati quality ndipati pamene quality ikuvuta and tikuyenera tipange regulate kuti tizipereka zipatso zoyenerera ku dziko malingana ndi zolinga zimene tili nazo za agenda 2063. So izizi uyu ndikamulozera kuti tikamagwira ntchito yathu tizipanga ndondomeko mwa plan zoonetsa kuti tikuyenera kulowera kuti tipange service dziko limenerera. Pano ndilalikulu kwambiri chifukwa chonena kuti timakhanga tikuyenda mopanda mbusa kwenikweni. Malamulo analipo koma timakhanga kuti tili okondwa anthu omagwira ntchito mophwanya malamulo. Mwachitsanzo mwina anthu ena amatha kubwera mayiko ena kungobwera kuzamba kugwira ntchito zimene zisizitheka mayiko ena. So ifenso tikutha kufuna kuti tikhazikitse ndondomeko zoyenerera zonena kuti munthu ngati akubwera kuti azatigwire ntchito zokhuza engineering adutse mu ndondomeko zoyenera. Komanso ngakhale ena amene akugwira ntchito aziona ubwino wake okhala pamodzi okhala kuti apange belong to the institution. So vuto lindi lalikulu sitingalinene kuti ndilokula bwanji chifukwa chonena kuti plan yamwe ikhazikitsa pano. Komano pamene tikupanga implement plan myezi kubwera tizikhala tikuonesa topereka dashboard kuti tikuona kuti tikulowera uku muona zinthu zingapo zipatso zake za plan mu nthawi yosachedwa kuti ntchito zina zimene zimagwiridwa mosatsata malamulo a engineering zikuyimitsidwa. Komanso mwina muziona anthu ena amene atagwira ntchito komano mwina samatsata lamulo akuzima kuti ayimikaye chifukwa chonoti tifuna tonse tikhale ana akamodzi tigwire ntchito tipange service yoyenerera and mchitidwe omagwira ntchito malo okolera ukhale wadzana usakhalenso wa masiku amene akubwerawo. So iyi ndi game changer. Apa patabwera ndi tsache limene lilikali kusesa kuyambira pano mpaka na 20. Mlembi mu ofesi ya President ndi nduna a Colin Zamba wapempha atsogoleri a mipingo kuti athandizire kusintha kaganizidwe ka nzika za dziko lino zomwe nthawi zambiri zikulunjika kukulankhula zoyipa zokhazokha zokhudza boma. Polankhula pomwe amakhazikitsa mbusa Bergama wa mpingo wa CCAP kukhala profesa, Azamba anati ngakhale mdziko lino muli mavuto a njala ndi kusowa kwa mafuta a galimoto, boma la President Lazarus Chakwera layesetsa kuchita zitukuko zikuluzikulu zomangamanga. Polankhulapo mbusa Gama wapempha atsogoleri a mipingo anzake kuti asamaonetsere mbali ya zipani za ndale zomwe amatsatira kuti athe kutumikira bwino anthu. Christopher Sande ali ndi ripoti. Aiguloni mphepo za mkuntho zasokonezaso komabe mu chipwirikiti chimenecho anakhala abe iwaja masomphenya
atalunjika kuti tikhale ndi magetsi mdziko mukafufuza lolo pa Zambia magetsi sali ngati kuno mwina 2 hours yokha pa tsiku lonse kukhala ndi magetsi. Ife tili nawo magetsi mukafufuza muona njanje yayamba sitima 41 years kupeza kuti ife pano talandira sitima. dzana ali amasekelera aku mchinji kumene kuso ka trial kafika kochita test kusonyeza kuti chitukuko zinthu zikuta zikuyenda. Mbusa Profesa Bile Gama wapempha atsogoleri a mipingo kuti asamaonetsere zipani za ndale zomwe amatsatira kuti athe kumatumikira bwino anthu omwe akuatsogolera. Azipembedzo mipingo imene timatsogolera makhala anthu azipani zosiyanasiyana ndipo sitinganenenso kuti ayi nonse a Khristu muzisala chipani ichi ayi. Ndiye anthu amene akaona kuti abusa athu kapena ansembe athu apendekekera chipani ichi ndiye ena aja mwata yakunja samaona poso utsogoleri wina ulionse. Ndiye timanena kuti mawu awa alankhula pomwe amakhazikitsa Mbusa Bile Gama wa mpingo wa CCAP mu Synod ya Blantyre kukhala profesa, komwenso kunali mlangizi wa president pa nkhani za chipembedzo Mbusa Brian Kamwendo komanso Prophet Shepherd Bushiri. Malo mwa Zodiac ndine Christopher Sande. Tsopano tione za masewero. Timu ya Civil Service United yafika mu ndime ya quarter final mu mpikisano wa Castel Challenge Cup pamene yagonjetsa Kamuzu Barracks ndi zigoli 2-1 mu ndime ya matimu 16 pa bwalo la Civil ku Lilongwe. Civil ndi imene inali yoyamba kupeza chigoli kudzera mwa Damiano Kunje, koma Austin Kanjira anabwenza patangopita mphindi zochepa asanabweze Kunje ndi kumwetsa chigoli chopambanira kuti timu ifike mu ndime ina ya mpikisano. Mphunzitsi wa Civil Service United Abbas Magawa omwe akuti timu yake imangoyenera kupambana masewerowa kamba kuti ndi yomwe imasewera bwino. Koma mphunzitsi wa Kamuzu Barracks Charles Kamanga wati ndizodandaulitsa kuti timu yake yatuluka mu mpikisano ngakhale kuti anachita chilichonse chotheka kuti apambane masewerowa. Ninkhani imene yonso tafika mamiro pa nkhanizi kumatisanasiyane na insomitu yake. Mtsutso wabuka pa pempho loti asilikali a MDF azipereka chitetezo pa zionetsero mdziko lino. Akatswiri azomangamanga awapempha kuti akhale patsogolo kumanga zinthu zopirira ngozi zogwa mwadzidzidzi. Unduna wa zaumoyo wati uli ndi nkhawa kuti achinyamata akutenga beka chirombo ka HIV komwe kamayambisa AIDS. Mzamasewero timu ya Civil Service United yafika ndime ya quarter final ya chikho cha Castel itagonjetsa Kamuzu Barracks. Peza ndi zambiri pa zodiacmalawi.com. Mwana ndine Chisomo Nyawenda.